Teulat, wahai syedara. Hana meudoa peugah lé, wahai sahabat. Memang payah that bahasa Indonesia. Berat. Assalamualaikum kami ucapkan dari rombongan Sumatera Utara. Hajat di kami, hai tuan bisan, Bang Nasution yang tampan sudahlah tiba. Berat tampan. Mau ke Aceh dari Medan, ya, banyak rintangan kami lalui. Apa tu? Sampai di sini kami terheran. Kenapa? Kenapa dihadang langkah dihenti? Sabar bentar, Wak. Kamoe jak keunoe ramé silumpah, ya, ya, wahai syedara. Na cit pak geuchik, na cit imum meunasah, na cit hai ayah, aneuk muda-muda. Na cit ureueng mat ranup bunoe cukup brat ceudah. Na cit Kak Syarifah pakai kacamata. Ya, ya, ya. Neupeutrép lé kamoe hai Teungku meutuah, adak jeuet beubagah ju dalam istana. Preh lé meunyoe beubagah that, wajéb meuibadah. Ka paloe. Nyan ku alhamdulillah pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Ya, betul. Penganten Teungku Bang Nasution sangatlah tampan. Tapi maaf Bang, tidak boleh masuk ke dalam, wahai saudara. Betul, benar. Karena di Aceh sangat masyhur adat dan resam, wahai tuan, ada pertanyaan, wahai syedara. Dikeue lé rumoh geupula bungong cukup meukeunong tapandang rupa. Betul, betul. Walaupun penganten dari idéh Bang Nasution, tapi payah dong siat di luwa. Ka jeuet, Teungku. Ya, karena keunoe u Bayeun, wahai Teungku, watée neutamong, na bacut kamoe teumanyong bacut krek haba. Jeuet, Teungku. Ulôn tuan nyang ba amanah ureueng wakilah haba geuyue kheun. Na bacut peutanyaan neujaweueb beupah mah jeuet neupeuglah. Meusaboh bijéh payah dong lam tuum. Ka, paloe, bèk lagèe cit, Teungku. Ya, Teungku. Bacut, Teungku. Bacut. Bukon tasayang takalon peureuleng ateueh jambé kléng hana meuhoma. Betul. Karena geukalon inoe di Bayeun Barôh, ka geuplé peulaken ngon moto giling geujih bak jalan aspal. Ka, paloe. Nyang keu nyan hai tuan bisan pakon halangan bak jalan raya. Karena i dara barô, Cut Indah Sari hana mangat até ka meugeudam geudong. Pakon? Karena linto cukup trép troh Bayeun, wahai syedara. Oh, manyang ka troh. Ya, sampai geupeugah lé Teungku Amir tanyoe nyoe hana troh judoe cut buleuen. Payah kamoe grok lam krueng malée raya. Ka, paloe. Nyang keu nyan hai tuan bisan, peue na halangan neupeugah ju sigra. Buah rambutan sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Ya, ya. Maafkan kami datangnya telat, sedikit terhambat di jalan raya. Memang semalam kami berangkat, tapi telat, wahai syedara. Hana meudoa peugah lé, wahai sahabat. Memang payah that bahasa Indonesia. Berat. Man bunoe na Kak Fatimah cukup that batat. Betul. Cukup brat telat bak solek-solek muka. Ya, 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 ya. Bak geupakèk lip nyoe hampah bunoe sang mirah that-that. Watèe geupakèk lip coklat ka lagèe mak awak. Apa lu? Pulang di rumoh cukup jai masalah. Udah. Dan preh Kak Fatimah trép leupah na. Ya, ya. Bak geucok beudak adoh ka meuraba teupông, bak geucok ija krông ka meuraba tika, bak geucok ija sawah ka meuraba beulanggôi. Maklum rakan lôn kaum wanita. Berat. Di mana saja hai Teungku rata daerah, janji poh 11 tuta poh 2. Berat, Bu, Teungku. Betul, betul. Memang watèe neupeugah cukup that hebat, alasan teulat meumacam rupa. Betul, betul. Bak neupeugah cukup that hayeue, wahai sahabat. Na lôn kalon cit, rab binéh abang nyang tho bajèe coklat pat na ibu meukacamata. Betul, betul. Nyan hai tuan bisan keu masalah janji uroe nyan, wahé Teungku, peue ka abéh neuba keunoe laju, wahé syedara. Ka abéh. Leungkap kan? Karena watèe uroe nyan na peujanjian, watèe jak intat Bang Nasution nyang tampan beuna geuba dum asoe peurakan bubé raya, Teungku. Leungkap banget. Hai, memang ada, Teungku. Meugah dé idi meuriti dumbot, jimita eungkot u laôt raya. Ya. Karena hidang tanyoe watèe geubot, sang-sang lagèe boh peulincet bui leupah na. Oh, ada. Ya. Leungkap banget. Hai, bèk sampai watèe kamoe buka idéh likot, trok bah boh lungkot ka taneuba. Nah, ada. Meunyoe hana Bang Daud, ka jeuet nak surot laén tuah mita. Kapan dah? Ya. Kajak ulèe lé Teungku lingkeuk u Sabang arong geulumbang peulayeue betra. Ya, ya. Kenapa niat dayang masalah bawaan? Kamoe di Medan hana meutem malèe muka ka nyoe, Bang. Kan ada ka nah kamoe ba hai tuan bisan. Betul. Tapi ada Medan wahai syedara ka nyoe. Berat, Bu. Memang meunyoe ka soe pun hai Teungku meutuah, tajumlah wahai syedara. Ya. Meunyoe kuyum cit, hai, cukup mewah. Pakon? Kunci napa, Bang? Kunci napa, Bang? Bereh that. Meunyoe peunaju Aceh, ku bereh hana ban, han. Ya, ya, ya. Dalam kita pariksa. Meunyoe mantong trép kamoe neupeudong inoe. Ya. Linto-linto kamoe, kamoe idang-idang kamoe pulsa. Bèk, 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 na won. Orang dulu sering makan belah pinang campur sirih. Bila dah lengkap segala bawaan, kami ucapkan terima kasih. Terima kasih. Nyan Teungku, meunyoe tajak keunan u Bayeun geumungkat jalô, ta-eu mak atô toe jalan raya. Betul, betul. Memang linto gata ba cukup that macu, kamoe ka tahe meupandang rupa. Betul, betul. Masak boh labu peugöt keu timphan, masak boh pisang tacroh keu bada. Betul, betul. Tapi linto hana meumada mamèh ngon tampan. Bidang pekerjaan, peue jeuet neupeugah, wahai syedara? Apa? Kerja apa, Bang? Ha, karena idéh i Banda Meuseujid Baiturrahman jithèe that meugah, tujoh boh kubah di teungoh kota. Betul, betul. Oh lheueh linto ngon si nyak meulu meunikah, beuna mita nafakah lam rumoh tangga. Nah. Bèk lagèe aneuk muda jinoe kon lé peugah-peugah. Nyang carông cit klok bu tamah, wahai syedara. Enggak, klok bu tamah, ya? Hai, meunyoe tajak u Bayeun, beutroh Wong Seng, rumoh Wong Seng mak atô banja. Ya, ya. Linto gata ba bèk sekedar mamèh ngon kren, peue na pèng, wahai syedara? Nah, ada duit dong, kan? Hai, karena meunyoe jameun jinoe hana sekedar mamèh ngon kren, meunyoe hana pèng, walaupun takalon mamèh ngon kren lagèe hi jerigen iba muka. Enggak, Bang, kan? Nyang keunyan hai tuan desa, bidang pekerjaan neupeugah sigeura. Droeneuh guleng ôn Teungku tawoe bak meudang. Meudang tawoe bak bangkang. Pakon droeneuh Teungku ka laén that pertanyaan. Betul. Bidang pekerjaan ka na periksa. Ka na periksa. Jeuet teumbong Teungku, bukon lé sayang lôn kalon bacé. Meugulé-gulé dalam payah. Ya. Bidang pekerjaan, cit sidroe toke, Bang, kan? Toke peue? Kenapa dah gulé, Bang? Ya, ya, ya. Toke apa, Bang? Toke sawit. Berat. Di Aceh Tamiang namanya pahit jalan muwét-wét meuputa-puta. Ya, ya. Itu kamu bahkan ureueng sulit. Cit awak kerja apa, Bang? Sawit, wahai syedara. Ah, jroh, jroh. Meunyoe keumah sinan hana peue neubimbang. Pakon? Pèng mupampang lam kama, Bang. Ya, ya, ya. Nyoe geubiti bak ulôn tuan, geuneuk peureugang kadang cinta, Bang. Uman beres. Bener-bener disambar api, belum barangkali adinda rasa. Walaupun runtuh langit dan bumi, untuk istri mati pun rela. Kan jadi tu? Ya, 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 ya. Beres, Kak Teungku. Hai, meunyoe tajak u Langsa, beutroh hutan lindong bak tutoe ayôn lagak leupah na. Betul. Nyan linto gata ba keunoe ka troh u dusun, peue jeuet kamoe tanyong, hai Teungku Amphon, dua krak haba. Ka leubeh. Nyan linto nyang gata ba bidang agama peue ka abéh muphom? Udah muphom, ah. Hai, peue na geujak beuet meupadum thon bak dayah tuha? Nah, ada ngaji, kan? Hai, karena meunyoe tacop ôn lipah taplah bak bili, ya, biléh beumeuri asli nyang tuha. Betul. Meunyoe adék Cut Indah Sari, ya, ka lheueh promosi, betul, cit cukup tahayu di dalam desa. Ya, betul. Meunyoe na geujak beuet seumeubeuet bak dayah nyoe jak kuliah, ka S2, bah. Hanya keunyan masalah agama dan pendidikan ini pertanyaan yang terakhir. Ya. Mohon dijawab, wahai tuan, jangan kelamaan untuk berpikir. Ya. Bila hendak pergi ke Medan, singgah sebentar di Kota Langsa. Bila ini tak ada jawaban, silahkan pulang ni awak semua. Ya, boleh, boleh. Disuruh bawa pulang kita nanti. Payah jauh. Bukan lé sayang, lé kalon tiong. Ya, ya. Sampai lam surga. Teungku seumapa sang kamoe ujong. Pakon? Lagèe aneuk bom neuram bak muka. Phon neusidik-idik, jinoe ka neusidik tiong. Ya, ya. Niat sambong keubah agama. Itu nyang kamoe banyok ka ulang sajong. Kiban? Ureueng muphom ileumèe agama. Jeuet geubeuet kitab tauhid tamuphom. Ya, ya. Sabe cok juara sa. Hai, meunyoe neupeugah sabe juara musabakah, nyoe tri bismillah sigoe beuraya. Bismillah. Ya. Alah ini diuji teh dan beukah, kuala beukah indah lagèe na. Ya, ya. Hana neupatéh lagèe lôn peugah. Kita baca bismillah sigoe beuraya. Cek bismillah sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kamoe deungoe cukup that beureh, kan jeuet keumeung traweh anggô keunoe. Pane kupeugah nyoe bismillah barô geumuphom. Nyoe. Tapi lam jantong dipingat darah. Meunyoe jadi Al-Fatihah sambung. Masa boh gampông udah jatuh cinta. Ya. Bagi gara-gara ini masalah rukun Islam. Pakon? Kali guru nyan guji bak kantô kuah, bah. Teungku kuah gèt pertanyaan. Mana masalah nyan abéh geupeuriksa. Udah periksa. Kenapa ya niat dayang doa manoe, doa seumayang. Doa, doa di malam kampung cara. Duda meunikah awai meurunoe. Muphom kamoe nyoe beunikah nyoe kon pura-pura. Bak sisoh-soh jitimoh lam naleueng, bak sikleueng-kleueng jitimoh lam paya. Meunyoe linto kamoe bah na jeuet neutông, dara barô ka keujeuet keu sangat-sangat. Ah, lalu ke kamar. Pakon meunan, pakon. Anu keu kidang nunggu manur nyan, bah nolong tum sampoe anjula je, bang. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Ya, ya. Kalau kami masih hadang, balik haluan pulang ke Medan semua, ya. Bèk, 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 hai. Hai, bukon tasayang, takalon peureuleng ateueh godeng leupah that subra. Ya, ya. Ilôn ngon Teungku Amir mantong khém-khém, batèe awak Medan hai polem gahu lam mata. Udah duek, bang, eh? Ka duek rumoh. Ka, ka, Teungku, hai tuan bisan, neutamong ju dalam nak sambot deungon tari ranup lampuan.